patjenak. Jat may ladawan to'y riknak, si ipod da tatay nagsarak, tumtumpawak itiragsak, no sikat ay makikita anyang ata. Daytoyan na marikriknak, agayata ka din ken ka, ngem kasanuk nga ibaga. Sikat makasarsaritak, baru kung agkeba-keba. Jak ngamot aramidek, no ipudnok to'y rikrik naek agamakak. Amang ano buraen nak, amang ano paayen nak, amang ano adaywanak. Sikat tarapak to'y tipuso ken riknak, ang makataktak kunay nainggan at tungpal biyag. Tadamin kan kantisat sa pulit nga imnas, ngem jakmen may palgat. Anyang atat aramidek, tapno maadaan at titured, ngamin katya kung na mailingit ko'y rikrik na ek. Agamakak, ang mga nugurayan nak, ang mga nupaayan nak, ang mga nuadaywanak. Sikat tarapak day tipuso ken riknak, ang makataktak kunay nainggan at tungpal biyag. Tadamin ken kantisap sa pulit nga imnas, ngem jakmet may palgat. Anyang atat aramidek, tapno maadaan at titured, ngamin katya kung na mailingit to'y rikrik na ek. Sikat tarapak day tipuso ken riknak, ang makataktak kunay nainggan at tungpal biyag. Tadamin ken kantisap sa pulit nga imnas, ngem jakmet may palgak. Anyang atat aramidek, tapno maadaan at itured, ngamin katya kung na mailingit to'y rikrik na ek. Sikat arapaap, patjenak biag